To pini puthot neli Chetan Phangcho labangso YouTube achatai along pen aphrangsi neli ahin pen nanglitum aphan kadokave Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan tame neli ahin pen nanglitum aphan kardom nangchipilo. Kardom. Lasi neli pini puthot labangso video kaselam pensi puthot rat achatai along kevan nangkok alamthe labangso video kenangsot ke lapu-anlo. Ilitum ladak Diphu along Khorsing Terang flyover pusi amen irlo. Lasi labangso flyover kedamtang tarik 11 March achiklo si labangso a-flyover ke kangpulo. Chiklo jon anta avelang, labangso flyover non chinghang-etlo. Si labangso aputhak neli ahin pen tame labangso achatai along pen labangso contractor atum mate labangso a-flyover kekim kerang a-department atum aphan asai ke-oi alamthe aputhak neli ta ning samse lapen labangso alamthe aputhak kejongdunji ke lapu-anlo. Lasi ketong akam lake kaiketa mesense, ilitum han an tame tun lulu dang lulu han an abangke chomesense. Lason athaksi ilitum ladak Diphu along abangke kedamtang tame labangso a-flyover kemesensi kevanlo pusi kadokave Diphu kedo arat atum tame mate ilitum Karbi Anglong kadokave atum tame monit atum aning aronglo. Lapen ongdung atum CEM Tuliram Ronghang aphan lason a-scheme kevan thek apot pusi kachoro pen penang an atum ongdung atum dolo. Lapen labangso flyover kangpu pen monit atum hadak aning arong achipi lapen ason ason haladak methang methang arje kachepaklang lapen labangso flyover athak kejui kedam penang an atum aning aronglo lapen ro ta chorolo. Lasi labangso flyover lake Team Karbi Anglong atum pen CEM Tuliram Ronghang ahin pen kedengpon mesen pusi penang an atum ke pulo. Lapen labangso flyover aphan tame APHLC asong aphan abangke penang an kipu dolo je labangso flyover la-an akeme apot APHLC asong atum ke aning dokdunde lapen labangso development aputhak lake kekhamkhe dunlok pusi penang an atum BJP IT cell atum pen chenglok lapen Team Karbi Anglong atum ke penang an APHLC Sar J I Kathar aphan mate APHLC asong aphan penang an kiputot-i dolo labangso dilong pen ajok. Lapen labangso dilong along tame penang an atum BJP IT cell atum ke pulo je APHLC atum ke labangso telong tangdet pulote nangteroi dunlongle lapen nangdunlongle pu anta social media along ta labangso adilong pen ajok isi kipu-i tot dolo. Lasi penang an atum ke thaklo je nangtum BJP atum kaiketa labangso adolong achilun lapen kecheng pen ha achilun an tame ajon aro ta duty tonver noi. APHLC atum aphan jongsi pateroi longle pulote pu haihai sitame social media along tame penang an tame lam chepangjarlo. Ahok ta ahok, lahai alam sitame penang an tame APHLC aphan abangke labangso dilong pen ajok penang an kiputot kipusi dolo je latum ke kachingthur aphan aning hanghe lapen labangso flyover along tame mesen puro dundedet pu penang an APHLC asong aphan ke penang an BJP IT cell atum ke lapen BJP asong along kedo atum an ke penang an Karbi an chipu-i totlo. Lasi non abangke halaso pen tame APHLC asong pen ke pulo si labangso flyover lake kevan ke mesenlo, sitame lake bang akhei si lake chipari denglo. Pini ladak Karbi atum ke ladak hajira kachongdat atum saise labangso flyover along. Lasi bang akhei labangso a-flyover lake ilitum media along ta paklanglo lapen CEM Tuliram Ronghang ta pulo je lake 228 crore sose atangka pensi labangso a-flyover ke a-sanction pilo, a-budget selamlo. Lasi 228 crore atangka sose labangso atangka lake bang keche kebe atumsi labangso a-scheme mate labangso flyover adilong ke alangtum contract endetlo. Lapen Karbi atum ke chongdat dunlo apotsi labangso flyover lake me-oji ma koson ma lake aphrang pen tame labangso adilong aphan ke jongdunlo. Lapen labangso adolong lake Karbi aphan kemesen kali pusi kedamtang Sar J I Kathar lapen APHLC asong pen ke pudunbomlo. Non ke ilitum theklonglo, labangso a-flyover nangpatangpilo, mesenlo, penang an atum rolo, archulo, lapen anong pathelo, ongdung atum chorolo setame labangso adilong mesenlo pu kachehok lapen kachoro ke non ke ilitum ke theklonglo je, kopisi ketheklonglo. Isi ke labangso adolong non ke phere memelo. Lasi kedamtang ta APHLC asong pen kepulo je Karbi atum aphan ale kedoji aphan kali lapen kemesen aphan kali puke aphrang pen ta pu-etlo. Thik ta thiklo, non abang ke ilitum theklonglo. Bang akhei si contractor ke-en, labangso contractor ke-en abang ke ilitum hadak social media along ta paklang ponlo. Lasi labangso adilong contractor ke-en abang ke lake Anupam Sharma pulo. Lapen labangso adilong amen ke-ir ke lake Khorsing Terang pusi labangso adilong amen ke-ir ponlo. Lapen labangso adilong penang an ke decoration tame mesen lake hilidun athai ave setame asai ke-oi pen apot chiklo jon ta avelang tame labangso adilong kanghang lake thetan lake phere memelo. Tangte labangso adilong musuri suri armu haladak kateroi un ahut lapen kardikpik kardikpik agari lapen ongdung amonit atum ladak kachehelat ahut labangso adilong mem nangchebengpong pen ingrai phuk phedaji ma la. Laso ateng pute phere meme. Meme labangso adilong nangruhu phedaji ma. Non ningke chuduhu hetsi tarik 11 si labangso adilong kangpulang. Setame non chiklo jon anta nangkomlang avedetlang setame labangso adilong non inghang phukphuk dalo, hek vangvang dalo. Tangte suri suri armu, pharo pharo armu keteroi, gari motor ladak pase pipleng ahut bate kachehelat ahut labangso adilong kiru pen monit atum apran kedam ongdung lason avedetji ma. Lasi labangso adilong lake itum phere meme, itum aphan akevir ang-ang si ilitum aphan labangso adilong komantu si kiruji ma lapen kosonsi mo phi mandetji ma, labangso aputhak ke phere meme ang-anglo. Lasi labangso adilong kekim ketong lapen kapatang ketong lake kopi apotlo ma pulote BJP atum non itip kachepahai thu laso ajakong rat aphan kecho-enji aphansi tongsekot pen Himanta aphan labangso adilong kepangpuji aphan MLA election aphrang aphrang kepatangji aphansi kadokave ladak contractor atum lapen kangdat atum tam aphan tame patonglo. Lapen ahok ta ahok labangso adilong pangpuveklo MLA aphrang aphrang kedamtang March tarik 11 si labangso adilong kangpulo. Lasi chiklo jon anta avelang setame labangso adilong abang ke non ke inghang phukphuk inghang dakdak dalo. Tangte lason pulote ilitum ladak keklem atum a-contractor atum lapen labangso department atum aphan kopi akangsai angdeng si labangso Team Karbi Anglong atum pen non BJP non kecharibom atum kopisi labangso aputhak asai angdeng enponji ma. Prapjin pen labangso adolong kemesen pen ikimponji aphan lapen kelang pame aphansi neli ahin pen tame labangso adolong keheno dak pen apot kepamethuji aphansi labangso achatai along pen jongdunlo. Pini ilitum Karbi Anglong BJP atum development kevan asontin tame, kemesen ave alongtin tame, dolong tame, tovar tame, me tame, ajat ason keron aphan tame, hem rit hemso tame, kadokave tame kemesen pen alongtin ta ave. Non ta phere memelo labangso flyover la-an kanghang phukphuk kanghang dakdak dak ke. La komantusi ruraiji ma. Madu ta puthekthe. Ajo tahai, anarlo tahai. Tomon arve ho tahai. Chikli herai ho tahai. Masabo chikli lote lake phere memelo. Masabo tomon te lake phere memelo. Mate masabo labangso adolong along monit ongmuchot, mate gari ongmuchot, kedam kevang atum ongmuchot te phere memelo. Lasi ajo tahai, anarlo tahai, komantu apor ne labangso adolong kiruji lake a-guarantee avelo. Apotsi lake ilitum aphan development ason mesen nangvanpi tame, athak alanghi prui mate pang-i prui chotsi mepik pulo setame arlo ke adin kavedet pen apot ilitum aphan mentune ke ilitum aphan labangso adolong pen ajok pran kedam ongdungji aphan Diphu amonit chot kali, kaprek kaprek a-country pen kevang mate a-city pen kevang, kejui kevang atum lapen ongdung amonit atum ladak kachehelat ahut kithi lapen kiviklungji ang-ang si ladak ke non abang ke itum theklonglo. Lasi labangso aputhak abang ke KSA hamphang asong do-an lapen social organization do-an lapen kadokave lo kacharli asong tame lapen Karbi Anglong arat atum an tame labangso aputhak abang ke sodak pen labangso aputhak abang ke pachepasalam pame nangji lapen pachebonai pame nangji lapen pathir pame nangji lapen pachelang pame nangji lake department atum aphan. Lasi labangso achatai along pen kachiningri abang ke ajat a-development ason van tame non ason son monit atum aphan kepavir kepathi klipji lason a-scheme abangke vanvedet nangji. Kaiketa pulo APHLC asong abangke mesen nangji pusi kaiketa pudunlo. Si kedamtang an ke APHLC asong aphansi heno lahai a-development aning hanghe pu nangpudun, lake henopiklo pusi kepu. Netum ning hanghe pu kali, bonta klem aling ta mesen nangji. Kedamtang keklem aling ta mesensedet asontin tame. Laso aputhaksi labangso dolong tame langdun pame nangji, klemdun pame nangji. Nanglelo apotsi labangke mo aphi akevir klung akam abang pavedet nangji pusi kedamtang an tame jongdunbomlo. Non ta labangso alam aputhak non nangchekokbomlo. Lasi labangso adolong ke department atum aphan palang pame nangji lapen la contractor atum aphan tame labangso akam abangke pachot pame nangji. Lasi labangso adolong komantusi kiruji, ajo ma anerlo ma, monit ongdung ahut ma, a-country pen country pen kevang atum, city pen kevang atum, labangso adolong ongdung armu atum lapen arum tame hithi kulat kebiji apor lason ado tahai, mate gari motor kachelaji lason ado tahai, kejui kedam atum ta do tahai. Tangte non ason athak inghang phuk inghang dak pulote, komantusi labangso adolong ajo lapen anerlo kiruji ma, madu ta pu thekthe. Mantusi ilitum labangso adolong pen kithi nangji ma, lake phere meme ang lake ilitum pu thekthedetlo. Lasi labangso aputhak abangke kadokave atum tame labangso aputhak abangke puhur nangji, pachelang pame nangji, lapen jongsi chelang pameme pute labangso adolong ke angton amatsi non amat paru lapangsi methumulo. Panghang labangsi methumulo. Choipo lapuson abangke. Itum phere meme. Mo arum arleng do ahut tahai. Angsong arleng do ahut tahai. Arum chelatbom ahut tahai. Angsong dambom ahut tahai. Asabak atomon, asabak achikli, asabak arve te labangso adolong nangkirulo pulote, pharo isi hini amonit le ladak ke kithi choji kalilo. Non ateng pulote. Lasi labangso aputhak abangke department atum aphan tame lapen la contractor atum aphan tame lapen non Himanta aphan tame lapen ladak kedengdun la CM Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan tame labangso aputhak ke non amat pachelang pame nangji la. Lahenlo neli labangso achatai along pen ke kipu abangke kadokave ta ingsamriri labangso aputhak abangke. Palang pame nangji, pacheklem pame nangji. Lalo, lasi neli labangso achatai along pen pini kipudun abang lahenlo. Lasi labangso aputhak abangke ilitum sodak pen labangso akam abang pacheklem thu pame nangpo. Lahenlo. Kardom.